Юххе накъостий болуш, Ахьмад-Хьаьжа некъа а болуш, хьабаьхкина, даказа хӀинца а доцуш, хьалха дуьйна хьабаьхкина кӀентий бу, да, дерриг а да, цу вайн меттан гӀенах. Буьйса а доцуш, даимна шуна сагатдара, шуна цхьа хӀума дезаш вац, 10 лош, 10 дезаш вац, 100 лош бохуш ду, и тӀаьхьа хьан олуш сагатдеш дай, хеташ, шуна хӀун хилла, шу лаздан хуьлуш, шу шелдан хуьлуш, шу далан хуьлуш, мацаллан хуьлуш, хьалха вай паччахь волуш. Алхьамдулиллахь, ду вай, массо а хӀуманна тӀехь иштта ду, шуна Дела реза хуьлийла массарна, Ӏимани набий, сагӀа, мел лелош дерг Дала сагӀа дойла. Шу цхьаьллиг ву, цхьа а ца оьшуш, массо а хӀума шу латтош, шу фонд, Ахьмад-Хьаьжин фонд, Ӏимани набий латтош йийла. Дала юьхьанца лардойла вай, Дала толамца юха а дерзадойла вай, вехна вай паччахь дуьхьал Дала юьхь кхайчохь а дерзадойла. Юха а дерзадойла. Дала дукха войла, Дала хьалха войла, вай паччахьна Дала сагӀа. Тахана жин постоянно орден бу, шу связь а луш, напрямую каждый чу, да? Вай цӀахь долуш хьал тахана.